So, moin tosamen, ik bin's wieder, de Harm. Un hüüt speel ik wieder Obduction mit euch. Ja, so, man hat mir jetzt kundgetan, dass ich gefälligst versuchen soll, irgendwie durch die Wand zu kommen. Ich weiß zwar jetzt nicht, was ich tu hier. Aber ik brummel jetzt eenfach mal drup los hier. Wollen wir zuerst mal versuchen, in die Höhle zu kommen? Das scheint mir aber auch nicht so einfach zu sein. Einfach so abbiegen is ja nicht. Dat zum Beispiel is jetzt so 'n Dings, ne? Ja. So. Also, so einfach, wie ich mir das vorstelle, ist das auch nicht. Ich muss da vorwärts hin. Rückwärts wird das nix. Hier ist vorwärts. Musik. Musik bedeutet immer, dass für mich eine wichtige Entscheidung steht. Da brauche ich jetzt umstellen. Wie gruselig. Ganz schön duster hier. Da sieht man jetzt ja gar nichts. Warte mal, warte mal, anders, anders, anders. Nee, ok so optimal weer dat jetzt ok nich. Mal wieder raus hier. Fraag mi jetzt nich, wat ik hier maak. Ik heff keen Ahnung. So. Maak mal wieder ut. So. Ah, bei Tageslicht süht dat Ding schon anners ut, ne? Aha. Wacht mal. Oh, is er free. Heff ik gor nich mitkregen. Gifft dat hier noch mehr von den Dingern? Rückwärts. Nee, hier is Endstation. Aha. Wieder disse Musik. Willst du wohl hier sein? So. Jetzt fahr ik dor allerdings rückwärts hen. Ik hoff, dat is nich so slimm. Immer disse olle Hebelzieherei hier. Aver wie gesagt, ik heff immer noch kene Ahnung, wat ik hier do. Oh nee, dat sünd nur Antennen. Exit. Vorwärts. Hinein. Nein. Nee, dor kaam ik her, ne? Oder kaam ik dor her? Ah. Nee, hier bün ik dörch. Ik wull doch dor na hinnen. Hä? Jetzt heff ik nich opgepasst. Jetzt mutt ik noch mal nee sorteren. Irgendwat löppt dor graad falsch. Warte mal. Ich muss durch die Wand, sagte er, richtig? Und wenn ich durch die Wand muss, Aha. das da hinten denn? Aha, bün ik 'ne Etage höger oder wat? Da hinten sind die Waggons. So, so. Reinlassen willst du mich nicht. Da unten. Wo ist mein Auto? Komm du mal her. Erstmal werde ich versuchen, die Tür da zu bearbeiten. Die da. So. Wiss Dor ist als erstes dran. Ups. Ups. Das wäre auch jetzt so einfach gewesen, ne? Nee. Nee. Diese roten Dinger da. De heff ik ok schon de ganze Tiet op de Kieker. Hier, de Dinger dor. Wisst ihr, wat ik meen? Oder nehmt wi mal den groten? Ah, dor kaam ik nich ganz ran. Aver den lütten dor to'n Bispeel. Wat passeert, wenn ik den wat will? Extra. Nee. Nee, nee. Aver ok wenn ik jetzt, hier mutt ik eenmal drehen könen. Dat ik hier rückwärts reinkaam. Ach so, ik bün blööd. Wacht mal, Moment. Aha. So richtig heff ik dat aver allens noch nich raus hier. Disse Höhle dor. Ik will weer ohne dat Ding. Dor liggt ja disse grote Antibabypille. Nee, ja, ik wull keen Foto maken. Scheiße, ik wull versöken, of ik springen kann. Ja, dat is allens schon sehr merkwürdig hier. Warte mal. Mach mal aus das Ding. Ik will noch mal. Wat is hier drin? Hier weer nur disse olle Höhle. Ja, in'n Moment weet ik nich so richtig wieder. Aver wenn ihr wissen wüllt, wo dat wiedergeiht, denn schaut euch eenfach den nächsten Deel an. Ik wünsch euch wat. Bit dorhen, winke.